Ripengrang, ian na·simang nikenga Assam ong·atgipa dal·batgipa ian lucky draw ne ripengrang. Ian nikenga na·simang ia prize-rang ready ong·tokaha, ia chetgipa prize, ia dokgipa prize, 11-gipa prize, gimik prize-rang ready ong·tokaha ne ripengrang. Na·simang jemang ra·na gita chanchiatim, an·tangtangni rasongko nina sikengachim ong·ode na·simang ta·rak screen-o number contact ka·e ra·na gita man·gen mo ripengrang. Ian nikenga na·simang ian 11-gipa number Mahindra Thar Roxx ripengrang, na·simangni ga·su nikgipa gari ne ripengrang. Ian colour-de gisim namen silnika aro ia gisim ge·sagipaba ian Scorpio S11 ne ripengrang, ia Scorpio S11 ian gari namen ga·sugipa gari ian nikenga aro colour-rangba namen nama ian gisim colour ne ripengrang. Haida na·simang chanchinaba gnang, ia colour-ra badiaoni, bano ong·atonga ine chanchinaba gnang mo ripengrang. Ia ticket kingsani damra baita, book ra·ode baita ine chanchinaba gnang. Ian ticket kingsani damde 100, book ra·ode 1000. Ian ia lucky draw-ko kal·atenga Assamni Dhupjurao ne ripengrang, Assamni Dhupjurao kal·ako ong·atenga. Ia jani 12 tariko ong·atenga mo ripengrang, ia jani 12 tariko. Ian somoide bang·jajok, salgni salgittamajok. Na·simang an·tangtangni rasongko nina sikachim ong·ode screen-o nikgipa number-o ta·rak contact ka·e ra·na gita man·gen mo ripengrang. Indakeming ia prize-de chu·gimik ong·aha. Saksoni gitalgipa video-na, indakeming da·alba na·simangna ian lucky draw-ni gimin ne ripengrang. Ian na·simang nikenga, Upohar Coupon-or khel ian Dhupjura Anchalik Boro Library Prangonor Ponchom Barshik Rongali Boisagu uni ong·atgipa lucky draw ia mikkang 12 tariko ong·a ne ripengrang. Na·simang jeba ra·na gita chanchiachim screen-o na·simangna anga number-ko on·atenga. Ian May jani 12 tariko ong·a ne ripengrang. Ian na·simang jemangan ra·na gita sikengachim na·simang screen-o nikgipa number-o contact ka·e ra·na gita man·gen, saoba text ka·e ra·na gita sikgipa man·gen mo ripengrang. Ian na·simang nikenga, angni ki·sangchiba nike ian prize-rangde ready ong·tokaha. Tata bus aro Fortuner sokbagjana ripengrang, salgnini gisiko sokbagnini aganani mo ripengrang. Indakeming ia ticket-ni kingsani damra 100, book-ko ra·ode 1000 ne. Ia book-ara king 11 ticket donga, ia book number-mora king 12 man·gen na·simang ne ripengrang. Ian 1000 king 12 man·gen. Aro prize-rangko nigenchim ong·ode ia saoni 11-ona nigenchim ong·ode gimikan garisa ne ripengrang, gimikan garisa. Ian dal·dalgipa prize-rangsa ne ripengrang. Ian first prize ian Tata bus, second-ara Fortuner Toyota, third-ara Mahindra Scorpio N, four-ara Mahindra Scorpio S11, indakeming five-ara Mahindra Baleno, sorry, five-ara Maruti Baleno, indakeming six-ara Hyundai i20, indakeming seven prize-ko indakeming Maruti Punch, eight number-ara Tata Punch, nine number-ara Maruti Espresso, 10-gipa number-ara Maruti Alto K10, ian 11-gipa number-de Mahindra Thar Roxx ne ripengrang, ian ga·sugipa garirang. Aro an·ching joljol prize-rangko niangna. Ian prize-rangko nigenchim ong·ode ian nikenga na·simang chet number prize, ian chet number prize ne ripengrang, ian chet number prize, indakeming iara, iachiba nikenga, ian number 6-gipa ne, number 6-gipa prize-na ian prize-ni gari. Indakeming ian 11-gipa number-ko nigenchim ong·ode na·simang nikenga, ian Thar Roxx ne, Thar Roxx, ia Thar Roxx-kora nikenga na·simang ian 11-gipa prize ne, ian 11-gipa prize, ia Thar Roxx ian na·simang nikenga. Indakeming ripengrang na·simang 100 mamung on·aibo, 100 on·emingna ian Thar Roxx-ko ra·na gita man·gen mo ripengrang. Indakeming iachiba gisimgipako nigenchim ong·ode iara Scorpio S11 ne, ia Scorpio S11 ian brigipa number na·simang nikna gita man·enga. Indakeming iachi ge·sa donga ne, iachi ge·sa donga, prize baditagipa, baditagipa mingha iara ma·sijaenga. Indiba ia ge·sa prize iaba ready ong·jok ne. Indakeming nine-gipa prize-ko an·ching nigenchim ong·ode ian Espresso. Ian nine-gipa prize, ian prize-de gimik ready ong·toka aro mitam garirangko, ge·bri ge·bonga garikode ian bisong ian ticket palna gita ra·anga mo ripengrang, ticket palna gita field-chi ra·anga bisong, da·ode dongkujaenga, indiba attamchira sokbagen ine aganenga, aro ian na·simang haida chanchinaba gnang ian bus gari aro Fortuner-ko nikjaenga ine chanchinaba gnang, ian bus gari aro Fortuner-kode salgni gisiko ra·bagen ine aganenga mo ripengrang, indakeming da·ode sokbakuja indiba ia ge·gni garide da·o sokbagen, ian na·simang nikenga ian prize-rangde ready ong·tokjok ne. Ian prize-rangde ready ong·tokjok. Ian na·simang nikna gita man·enga mo. Ian ia May jani 12 tariko kal·aigenok ne. Ripengrang May jani 12 tariko kal·aigenok. Na·simang jemangan ia ticket-rangko ra·na gita chanchiengachim, na·simang ta·rak ra·na gita man·aigen mo. Ia jani 12 tariko kal·aigenok, ian kingsani damde 100, indakeming book ra·ode ian 1000 ne ripengrang, ian book-o king 11 ticket donga, indakeming book number-ba king 12 ticket donga. Na·simang jemang ra·na gita chanchiengachim ta·rak ra·boha, haida ja·manrango ra·na chanchie dongode man·janaba gnang mo ripengrang. Indakeming 100 mamung on·emingna an·tangtangni rasongko nina sikachim ong·ode na·simang nina gita man·aigen mo ripengrang. Ian 100-ni garirang nikenga, ian chetgipa prize-ni gari ine nikgipa. Iara dokgipa prize, indakeming ian 11-gipa prize Thar Roxx, Thar Roxx. Haida na·simangba 100 mamung on·emingna Thar Roxx-rangko man·angnaba gnang mo ripengrang, na·simangni rasongsa ong·aijok ne. Ia garirangde na·songsa ra·baijok, na·songsa man·aigenok mo ripengrang. Ian niksona gita man·enga. Assamni Dhupjurao ong·gipa lucky draw-ni kal·ani prize-rang mo ripengrang. Ia an·ching Indake mo ripengrang da·alni video, da·alni video-ko like, comment, share, subscribe ka·na gualnabe, nisogipa sakantikon mittela.